Lero kunali press briefing imene inachititsa akuluakulu a chipani cha UTM kutsatira kumangidwa kwa Patricia Kaliat amene ali secretary general, ndipo uku kunali kuwerenga kwa statement imene UTM yatulutsa, ndipo amawerenga ndi director of youth muchizungu kaye amene wandi Fredo Chris Kalua, ndipo atamaliza kuiwerenga Ngwameneno mkulu wa chipanichi mmodzi mwa mkulu wa chipanichi anayiwerenga statement imene muchichewa chomveka bwino kuitanthauzira kuti amalawi tonse tikwanitse kumva zimene zanenedwa mu statement imene ndithu akukambamo fundo skulu zimene iwo waziona malingana ndi kumangidwa kwa Patricia Kaliat, ndipo akufotokozeranso mmene kuti iwo akulamulira Boma kuti liyatulutse a Patricia Kaliat pa tsiku la lero pamphero kuti milandu inayo aziona bwino, ndipo kumangidwa kwawo achita kuona ndithu poyera kuti ati ndi kwa Ndale. Uku kunali kuyankhula ndi kwa Fredo Chris Kalua, ndipo timvereni monse momwe ayifotokozera statement yawo ku press briefing imene. Osaopa, osatopa, osafoka. Thank you. Masanano ku mkumano wathu ndi atolankhani tithokoze nyumba zonse zowulutsira mawu zimene mwafika chifukwa chokuti inali mchingerezi mwina mwachidule tingonenaponso mchichewa kunena kuti ifeyo ngati chipani ndikukhudzidwa kwambiri ndi kumangidwa kumene mangidwa asirira jeno athu Patricia Kaliat, makamaka chifukwa cha mmene zachitikira. Monga tonse tikudziwa kuti anatengedwa dzulo, koma dzulo lonse anakhala osafunsidwa mafunso, osapatsidwa mlandu mpaka na kufika tsiku la lero. Ife tikuona ngati mchitidwe umenewu ndiwo ngofuna kukhazika chete zipani zotsutsa Boma. Ukuku ndikuphwanya ufulu, ndipo nthawi zonse timakumbutsana kuti munthu aliyense amakhala ndi ufulu wake oti adzilandira chilungamo, makamaka pamene chilungamocho chikuyenera kuti chichitike. Ifeyo tikupempha ngati chipani kuti Madam Secretary General atuluke, chifukwa zikuoneka kuti mchitidwe wake wa zinthu nkhani yayikulu ikukulapo ndi zinthu zokhudzana ndi Ndale. Chifukwa cha mmene zachitikira dzulo ndi lero mmawawu kuti ma supporters athu a UTM komanso zipani zina akumakhala ndi chidwi chofuna kukhala nawo kumalo kumene Secretary General ali. Ndiye timafuna tipemphe kuti tiye tichite zimenezi mwabata, tichite zimenezi mwamtendere, komanso tipemphe ma supporters kwina kulikonse kumene muli mdziko lino la Malawi tiye tisunge bata. Bata ndi chokhacho chimene tili nacho ngati dziko, chimene chili chuma chachikulu. Ena onse amene angafune kuti apite akakhale nawo powalimbikitsa Secretary General, ifeyo ngati chipani tidzinena mwatsatanetsatane kumalo kumene ali. Tifunanso tikumbutse adindo kunena kuti mchitidwe umenewu ofuna kuphwanya maufulu a wanthu ifeyo ngati chipani sitingavomereze. Tikumbukire kuti tonsefe tili ndi ufulu wathu. Amalawi ambirinso alipo amene nawonso amafuna kuti maufulu adzipatsidwa ulemu, makamaka mu dziko ngati la Malawi limene ndi dziko la zipani zambiri. Tithokoze mwapadera zipani zonse zimene zakhala nafe kuyambira dzulo kuti nawonso
apereka support yaikulu chipani cha UDF, vice president wa chipani cha UDF ndi members lao anabwera kudzawaona Honorable Kaliat. Chipani cha DPP, vice president wa Central Region anabwera ndi anthu azikuluakulu a chipani cha DPP. Komanso chipani cha AFORD, president AFORD, deputy president, komanso members zao kuyambira dzulo takhanso tili nawo limodzi. Pachimene chitufuna tithokoze kwambiri, Ambuye akudalitseni. Tikhale tikufotokozerani pakakhalanso zina zofunikira zikomo. Nthawi ino ndingopereka mwayi kuti tulankhani akhozano kutifunsa mafunso. Ndine Western Gota kuchokera ku Zodiac. Ndimafuna ndidziwe kuti mkatikati mwa kumangidwa kwa Honorable Kaliat munali chikonzero chionera kuti chipani cha UTM chikhala ndi msonkhano waukulu. Panabwera ma information angapo amene amaonesa kuti msonkhano uliko kulibe, so timangofuna clarification kuti kodi kumangidwa kwa Honorable Kaliat mwina kukhudza msonkhano umenewu kapena zonse zidikira kaye kuti muone kuti kodi kutuluka za mtundu wanji umenewu. Ndine Patrick Njawala ndikuyimirira Mibawa Television. Akaluwa munanena mchingerezi kuti muli ndi chikhulupiriro ngati chipani kuti kumangidwa kwa Kaliat ndi nkhani za Ndale, kungofuna ti kwaopseza iwo komanso mwina ena Ndale. Mukutandauzanji mukatero? Andikupita chitsogolo. Anjawala munanena kuti kuyambira dzulo Kaliat anali ku polisi koma sana agonako ku polisi koma sana oneke kuti pakuoneka tsogolo lenileni. Mwina funso ndilonena kuti monga inu ngati chipani mukupanga chani kuonesesa kuti dongosolo limene limayenera kuchitika munthu akakhala kuti wamangidwa pakakwina kuti apite ku court izitheke. Zikomo kwambiri. Mwina ndingonjezera pa funso limene ndinafunsa. Pakhala pali masamba anchezo komanso pazokambirana zosiyana-siyana za Malawi, pakhala pakuoneka kuti chipani cha UTM muli kusagwirizana, muli magawo. Timangofuna tingodziwa kuti kodi pakumangidwa kwa Kaliat mwina kugawikana kumeneku kuli ndi mbali. Herbert Katanda kuchokera ku Luntha TV. Pankhani yonena kuti kumangidwa kwa Kaliat muganizira kuti Ndale, muganizira kuti Ndalezo akuchita ndani? Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira kuti mafunso atha. Chabwino ndiye tiyankhe mafunso amene afunsidwa. Funso loyamba Aguta from Zodiac afunsa kuti kodi panali msonkhano ndiye ndikumangidwa kwa Patricia Kaliat msonkhano zayenda bwanji? Tinene pano kuti msonkhanowu wachitika ndithu kumawaku, umene tinagawana ena anali kodikirira Secretary General, gulu lina lambiri linabwera kudzapanga msonkhano umenewu. Msonkhano wachitika poti zambiri zimene takambirana mmene mundi zanka chipinda komata, sitingathe kuchita share kuti kodi takambiranako chani, koma zambiri zimene takambirana ndi zokhudzana ndi chipani. Pafunsidwanso funso Patrick Njawala anafunsa kunena kuti akaluwa anakamba kuti this is a political, if we believe kuti ndi political arrest. Nzoonadi chifukwa chonena kuti masiku apitawa, msabata zapitazi zikukambidwa mpaka lero kuti kuli ndandanda wa anthu azipani zotsutsa amene akhale akumangidwa. Ndiye
akamangidwa anthu amenewa ndi mndandanda umenewo ndi mmene zatulukira nkhanizi nzodziwikiratu kuti anthu amene akhala akuyankhulawo ndiye kuti akhala akudziwa kuti zikhala zikuchitika zimenezi. So si chachilendo tinamva kuti Patricia Kaliat ali pa mndandanda wa anthu amene atamangidwe nthawi ina iliyonse, ndiye nchifukwa chake ife tikuyankhula motero. Komanso funso limene anafunsa Guta kachiwiri kuti kodi ngati chipani ife tikupanga chani kuti tionetsetse kuti chilungamo chichitike. Ife ngati chipani chongonera kuti tikutsatira bwino kwambiri zimene zikuchitikazi. Honorable Kaliat ali ndi lawyer amene akuyimirira, ameneyo ndi amene akuthamangathamanga malingana ndi mmene amadziwira za malamulo kuti za malamulo zonse zitsatidwe. Ifeyo chathu chimene tikuchita ndikupereka moral support, kukhala nawo limodzi, komanso masupporters athu achipani akukhala nawo limodzi, tukhala limodzi kuti talimbikitse adziwe kuti sali wokha, komanso ife ngati chipani tili nawo limodzi. Panabweranso funso kuti muli kugawanikana muchipani cha UTM. Mafuna nene pano mobwereza kuti timanena kuchipani kulibe kugawanikana. Chipani cha UTM ndi chipani chimodzi, tonse tili limodzi. Sizingalephere pamene pali gulu la anthu pena umatha kusemphana maganizo, koma sizikutanthauza kuti ndiye kuti chipanimo ndi chogawanikana. Chipani ichi ndi chimodzi. Tonsefe tikutsogozedwa ndi president wathu Dr. Michael Usi, ndi ngati chipani nthawi zina timatha kukhala ndi maganizo ena osiyana, koma sikuti ndiye kuti anthu ife ndiogawanikana. Funso lotsiriza mwanena kuti ndi Ndale, kodi akuchita Ndalezo muganiza kuti ndi ndani? Ifeyo tinenena kuti tikati zinezi tikuona kuti ndi Ndale, amene akuchita Ndale nthawi zambiri amakhala boma limene likulamula, limene limakhala ndi mphamvu zogwiritsa ntchito ma state organs kuti no adzitha kupanga abuse nthawi zina malamulo kapena kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Zimene zitakhala tikuziona zimachitika, andi si chachilendo. Tikudziwa kuti zimenezo zimachitika, and sitingakhalenso kumafunsana mafunso kuti nokodi amene akupanga ndani. Tonse timadziwa kuti tikati izi zinthu za Ndale timakamba kuti tonse tikukamba nkhani ya boma limene likulamula. Ndiye it's unfortunate kuti zimene zizi zimachitika chotero, koma ngati dziko kapena ngati ya Malawi mwina ndi nthawi tsopano kuti zinthu ngati zimenezi mwina tikanazisiya kuti zikhale zinthu za mbiri yakale. Mwina ndayankha mafunso onse, ndikuona kuti palibenso mkono wina. Kodi president analetsa kuti msonkhano umene usachitikenso, analiko anabwera ausi ndikanadabwa Kathy kanapita usafusafusa zika kwambiri Kathy. Msonkhano unachitika, chimene chinachitika nchionera kuti dzulo akuluakulu achipani usiku anali meeting yokambirana, chifukwa amene anafotokoza kunena kuti msonkhano usachitike chifukwa cha zimene zachitikira Honorable Kaliat. Tinachita consult ndi ISG kuti kodi mukuona bwanji, ndipo iwo ananena kuti no, msonkhano upitirire, a deputy yanga ayimirire ngati mmene ndikanachitira ine. So tinakambirana usiku, akuluakulu nkugwirizanadi kuti tiyeni zikhale choncho. And meeting imene tinapanga tonse tinagwirizana kuti a deputy secretary general akhale khala pa mpando wa meeting iyo, kuti no zonse zimene timafuna tikambirane, chifukwa zinali mfundo zofunikira kwambiri kuti tikambirane, timange mfundo, tigwirizane. So zachitika ndithu. Communication kwina kulikonse kofunikira ikhale kupita, komano sinditha kupita kulongosola kuti takambirana chani, chifukwa chonena kuti zambiri zimene takambirana ndi zathu za mkati, ndiye kuti mwina sitingathe kuzitulutsa chifukwa chokuti za mkati zoti zigwire ntchito mkatimo muchipani mmene tikukonzekera nkhani za convention. Zikomo kwambiri. Tenga funso awiri omaliza, Patrick. Ndiku president alimbao mbali ya msonkhano mbele unanena kuchira lero ngati alimbali ya msonkhano mbele analiko anabwera, ngati sanabwere
sitimvanso nkhani zina zotsutsana ndi msonkhano umene unachitika. Mpekesera za milandu imene tikumva kapena kuti milandu imene afuna kuimba a Secretary General chipani chanu Kaliat, ndi milandu akuti yo imene pa Chingerezi amati felony, imene imatengedwa kuti ndi milandu yaikulu, ndipo munthu akakhala tampeza kuti milandu imeneyo ndolakwa choncho, chilango chake chimatha kukhala cha kuseva jere posachepera chaka kapena malamulo athu mafika kuti mina mpaka munthu ukaphedwa poti koma kumalawi poti sizimaterial almost like kuti ukhala ndithu ku zaka zambiri. Inu chipani chanu chili masankho chaka chamawa, komanso awa ndi a Secretary General ndinganena kuti mwini wake wa chipani atakhala kuti apezeka kuti ndolakwa Kaliat ndi mwina mwake asungidwa kundende, kuzithandauza kuti mwina mwake sakutenga nawo gawo kuchipani. Inu mwafika pa level yokuti muzitha kuziganizira zimenezo kuti zitakuteka kuti Kaliat mwina mwake satenga nawo gawo potengera zinthu zimene zikuchitikazi? I hope ndimaliza ziko mene ndanenera kuti msonkhano wathu wachitika and Deputy Secretary General ndiye kuti akuyenera kukapanga brief a president malinga ndi mene malamulo athu amakhalira zonse zimene takambirana kuti takambirana nkhani izi ndi izi mene ndanenera kuti ndizankati mwina sindingathe kuzikamba komano malingana ndi malamulo athu achipani tikapanga mkumano otero choncho kuti president panalibepo ndiye kuti Secretary General kapena amene anali chairperson pa mkumano umenewo amakapanga update a president. So zimenezo ndi zimene zitachitike. Mwakamba nkhani yokuti milandu imeneyi imene akuti akhudzidwa nayo ndi ya felony, I think it's section 44 kaya something like that, 404. Komano chifukwa choti ifeyo ndi chipani and panopo mmene mukuonera palibepo lawyer pano, so sitingayankhire nkhani za malamulo. Tikanakhala kuti pali lawyer mwina akanatha kulongosola koma element yomodzi yokha imene tikhoza kukamba ndiyo ngonena kuti mwanena kuti zitakhala kuti zachitika nthawi zambiri mwina chinthu choti sichinachitike zimakhala bwino osachiganizira kwambiri kuti osaneneratu kuti chitachitika ichi tipanga zakuti. Mafunika kuti muolokeka mtsinjewo mufike kumeneko then matha kukhala pansi ndikukambirana ndikuona kunena kuti kodi apapa tipanga bwanji. Ndiye imene yoyo tiyeni tisiyeni choncho mmene tanenera ife tungoyang'ana mmene zinthu zikuyenderamo kuti pena pake zikutipatsa mafunso ngati kuti zinthuzi pakuchitika ndale zina zimene zili zosakhala bwino. So ndithokoze kwambiri kuti munabwera tolankhani nonse kukhala nafe pa mkumano umene tidzikupatsani ma updates pakakhala zinthu zina zimene zingathenso mwina kufunikira kotero. Mundilole kuti ndingowapatsa National Organizing Secretary kuti pa nkhani yathu yomweyi angotseka tikatero tibalalike. Ziko kwambiri honorable ine mawu ambiri ndilibe. Director of Youth ayankhulakale zikufunikira, anjawalanso ayankhulakale amene ali a National Publicity Secretary athu iwo wantchito zawo ndi zimene zozo. So ine singachite comment zambiri, ndingothokoza kuti pano pali anzanga, pali honorable Newton Kampala amene ali kumanja kwathuku, palinso Director of Youth aku Northern Region, North Region, Afik Mbewe, palinso Director of Youth Central Region, Aaron, ndiso palinso Honorable Mavuto Banda amene ali National Director athu Social Welfare and Protocol. Ndi amene mukuwadziwa kale, munaona kale anzanga pano National Director of Youth kumanzere kwangaku ndi National Publicity Secretary. Kwakukulu tingothokoza kuti munatipatsa platform imeneyi kuti mumve mmene zinthu zikuyendera. Zikomo kwambiri.